Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah setia di channel saya. Kali ini saya akan kerokan dan pemijatan di bagian dada depan wanita. Mari kita lanjut untuk kerokan dan pemijatannya. Ini sampai bikin sudah ini. Enggak, mending dia esak ya. Ya Allah, dari itu esak terus. Kamu anjir ya. Pai anan lagi sere mira lagi. Nepung sere si biru. Nepung sere si biru. Kok semur aing sere mira karo bunyo. Nyu. Terano kan yo. Apa nyaman? Terkeluar pas-pasaan. Apa ya? Maria. Iya. Kebeli melihat klub telah. Kan jam dia kan kok. Jam boleh beli manajer. Dibecek ya beda ya beda. Kesip mau tuh anu video. Tepak kamu mana ya. Iya. Mulai punya udah dolar. Kayak kayak mulai klub telah. Main ngalap se mente langsung lagi punya anak telasan mulai seragam nak kan jadi kok seragam kok banyak stok lah action figure mana ada saya simpan bego coba bule kok langsung dulu ya aja aku kita ada main bisa main mandi kok nyambil laptop main kok sekolah adalah masih aktif setting lah gila setting lah apa sebetulnya kacamata berapa kok mun berapa kan 34 kok menan orang ada ibu melihat kelabot ini apa kenapa kelabot deh melekin semir kok ngapain mbak anak Korea semir apa seneng bener jangan nyebut lagi merek di candan lho sejeleng bleaching kok nah hah? si bleaching Nanti kau ngajar bleaching bener bleaching nggak sih dong si can nabi mau yang bener iya awal dikit apa ya pas berna merah kok pilek aduh pilek ya apa bilang udah ya apa sih laptop saya muda iya rak saya jadi mah ya ada cek lagi padahal duh ya ketengkok bilek lah taruhan kok bilek tengkok gigi sakit kok soalnya
Sagi kok. Lah 12 bulan apa ya? Apa? Mula karo iso kuning ah. Mau jadi mas kopi. Iya lah. Apa? Oh tengah. Itu setengah. Sebulan. Iya. Nggak setahun. Apa sih kak? Apa? Apa sih kak? Kacamata. Pas anu laptop. Berarti sopir kak? Iya dua. Kok ngajar anu? Apa ya? Tenda habis bola. Ini sekilo. Tengah lebih pulang ada sekilo udah. Tenda nah. Stop. Ini sekilo. Aduh. Kalau macam macam mana ya? Kas. Apa ada sekilo? Dari nobuk. Betul. Duh. Oh, kening pula. Kening ya? Kening ya? Ya? Kening. Kening. Aduh. Kening. Mun dari dina keluar tak ngudi suara. Tapi nang luar mak ada nak ngudi ya. Turun. Kening ya. Rasanya. Tak banget bu. Dan udah gratis Enggak ninja tanding ya bu. Ada bisa pay express ya. Wow. Aduh.
Nah, itulah tadi kerokan dan pemijatan di bagian dada depan wanita. Terima kasih sudah menonton dan semoga video saya bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.